hatüowa 1957 me Reverend Longri Ao i missionary ne ngohwante ükongwang she hatüo ke ngohnang. Hatüo kih-e keme peipu tenyih teman-e 64 years complete ne mengteki. Tenyih hatüo 2021 me teman MTC hatüo Bible School she ükongwang yange MTC te change ne mengpu, Mon Theological College te change ne mengpu, sha-a 64 years te teman keme peinang. Hatüo me mi ipu kih-e principal ne pai jai Treiwang i ngohnang, VP ne teman phei pai jai Pangwang ngohnang. Hatüo me khongkümpu te laiye taiwante lecturers lan, iman professors lan, assistant professors lan, üne lecturers lan, khongkümpu sheyange iman kahta pen ngoi ngohnang. Üne hatüo me staffs lan khongkümpu sheyange iman kahta pen me wok ngoiye iman tüoke ngohnang. Hatüo kih khongkümpu tenyih te ngoipu mong me teman-e jamei pongpu jingne, üne teman yakyu-e toilingpu jingne, nang te üyange ninok noksa te Kahwange moiman pha hatüo, moiman phei jamshe toilinge taipu jingne she, tenyih hatüo 64 years complete ne mengpu hatüo teman-e ngenang. Üne hami apu yo iye jaipu kih-e college me sha-a present students lan 171 ngohnang. BTh introduce ne mengyang phei me sha-a wangpeng lüm hei hatüo ke ngoiye peinang, wangpeng lüm hei peli hatüo ke ngoiye peinang, BTh introduce ne mengyang phei me. Sha hatüo me BTh me present students 49 ngoiye ngohnang, üne diploma me 122 ngoiye ngohnang. Khongkümpu sheyange sha-a present students 171 hatüo ke ngohpu teman shinge ngohlak jingne she hatüo i tamnang. 64 years complete ngoi te pei teman MTC hatüo yaphante teman jame leiha. Hatüo te leiwante sha-a hangke ngohnangki, yome pathetic, yome shakshilak ne. Üne yome yahyanglakpa hatüo yaphan me teman MTC hatüo ke ngohnangki. Teman moilan-e yome jamei pongnang. Mess fee yo sha-a KBCM lan-e mess fee phapu more than 20 ngohnang, more than 20 students lante teman-e mess fee phanang. Üne ülao lam me teman-e jamei pongnang, now 171 ngohpu yo me teman more than 20 KBCM me sponsor ne mengpu hatüo nahalan ngohnang. 64 years complete ngoi te pei sha-a teman hatüo MTC building te teman-e jame leiha. Hatüo camp, hatüo compound te teman-e jame leiha. Teman phei hatüo me chapel hall yenang. MTC me teman te chapel hall yenang, mess hall yenang, üne college building te leipu ni mengkema-a, ninok phei, no, ninok shimei yamapu hatüo phei compare ne mengpu ni mengkema-a teman MTC college sha te ngoiye, ninok shimei yamapu 2% me yenang. Teman hüke longpu hatüo 2% me yenang. MTC building te teman-e jame leiha. Hatüo me üne ülu te ngoiye leipu ni mengkema-a toilet, bathroom, no. Üne yeng iman-e jolak. Hatüolan hango yenang. Ükeng me MTC college she iyange, ükeng me hiyange ngohnang. Shingpalan me shingnangpoi hüyangpoi ülu te ngoiye tüote college te lai leipu ni mengkema-a ükeng me hiyange ngohnangpu hango yenang. Library. Ünyene library yonge important ne mengnang. Hüyangpoi hatüo library te leipu ni mengkema-a yonge shapshilak ne ngohnangpu. Kahta ütam ütam, hatüo ülao doctoral students lan, üne ülao doctorate nyüoyang phei, hatüo individual library phei noi sheshui she ngohnang te teman MTC library ya. Ülao nyoijing mepu, ülao nyoijing me tüo kihpu college ja lonpu hüyange teman college, hatüo MTC te leipu ni mengkema-a, hatüowa aohi-e papu shi, hatüowa hangne aohi-e neglect ne mengpu shi, üne hatüowa aohi duty, aohi toishao ne mengpu te neglect ne mengpu shi, yonge shapshi-e tainang, yonge mong te take tainang, 64 years ngoi teki, hüyangpoi hango yenang. Men me MTC she ngohnangki. Hüyangpoi hango yenang. Yeng yenang, latrine bathroom yenang, staff quarter lan yenang, mess hall yenang, chapel hall yenang. Konyak lungao nao meilan, Konyak okei sangpulan. Teman Konyak wealth, Kahwange temante moiman pu hatüo moiman teman-e apu kante hangke, üne teman-e hangke jonpu shi yonge shapshi tainangki. Compare ne men meng she iyapoi compare ne menglak jingne ngainang. CTC College, no, Clark Theological College hatüo Mokokchung me ngohnang. Hatüo start ne mengyangki. 1972 me start ne mengpu sa-a 49 years ngohnang. Sa-a 49 years kom, sa-a 49 years, tenyih 49 years ngoipu, ngaimang iman-e Golden Jubilee celebrate ne mengnang. Hüyangpoi hatüo CTC develop ne mengpu, hatüo CTC jalongpu te leiyange, MTC te compare ne mengpu ne mengkema yonge shüpshelak ne ngohnang. Mokokchung me college lüm ngohnang, Impur Bible College ngohnang, üne NBC Nagaland, Nagaland Bible College ja ngohnang, üne Clark Theological College, hatüo college lüm ngohnang town ja me. Üne district ja me iman te hatüo college lüm ngohnang. Hüyangpoi iman-e hatüo yonge meiye ne meno yange, ja no neglect ne yemengpu no, ja no no yewang yemengpu yang she ipu inangpu yong meiye iman-e hatüo ne meno angyange ngohnang. CTC sa ipu ke 49 years. MTC hüyange hatüo CTC nyipa me 15 years gap ngohnang. Hüyangpoi hatüo CTC me in hatüo library te laiya taiwante library yo second volume no, second highest in volume hatüo North East me ngohnang. Hatüo North East me library sheyongpu, library sheyongpu yong me nyi shepupa number me na highest volume in number CTC College ngohnang. Hatüowa hangke yange maipu shi she ipu ne mengkema college ya apoipu ne yeje. College sakpu ne yeje hüyangpoi individual, society, NGOs lan-e, books lan lai kongkam woiman-e sponsor ne mengyange phapu me second highest in volume in North East. Teman-a hatüo ke linglak jingne Konyak teman me capacity ngohnang. Teman-a hatüo ngohnang hüyangpoi, teman-a hatüo linglak jingne she teman-a apo mantüoh. Teman-a hatüo man shingkok. Teman participate ne man meng. CTC College, hatüo building te laiya taiwante staff quarter lan. Hatüo staff quarter lan kongkam mo lingpu-a kahta ütam ütam-e, hatüo individual lingpu lan ngohnang, church pumeinok ke lingpu ngohnang. Üne officers lan iman ükhong lingyang lingyange lingpu, kahwang man-e ngohnang. Staff quarter kongkam mo ngohnang. Teman kip hatüo MTC te lai tüo MTC me staff quarter yenang. Üjing üjing me wiyange ngohnang hüyangpoi permanent yejipe, no temporary hatüo nok wiyange ngohnang. Yeng, MTC me yeng yo me toinang. CTC yo hatüo kahtang ja me ngohpu jingne she yeng yenang. Hatüo yeng water drilling no hatüo yeng drill ne mengyange hatüo kahtok ümong mepu ngailak jingne she ükhong nyi iman-e linge tamyangki. Üwangpa me PHED no iman-e free me linge tamyangki. Drilling water hatüo kahtok shaoyange yeng ngaiyange free me pha tamyangki. Teman hatüo Mon town yo teman me kahta ütam ütam-a shingnang hatüo water drill. Yeng drill ne mengpu te 5 lakhs tok te phanang no, 5 lakhs 50 jat hatüo ki-e phanang. Hatüolan free me iman-e pha tamyangki. Iman-e linge tamyangki. Üne nyi shepupa me Assam Rifles lan. Assam Rifles lan iman-e free me pha tampu hatüowa ühamlan me yeje hüyangpoi. Hatüo tükpalan aoshin hatüo army me ngohnangki no. Iman taishingyange iman-e hatüo Assam Rifle lan phei iman connection lingyange free me linge tamyangki. Sa-a CTC me yeng me shaoshipu yang she ipu yenang. Hatüo drilling hatüo nyi ngoi ngohnang hatüo ükhong nyi free me pha tampu hatüo linge tampu hatüo ngohnang, hatüo ngohnang. Üne transformer, no. CTC me teman ngohwante hatüo me light transformer yonge shaoshi ngohyangki, light yewangpe no hatüo voltage yewangpe ngohyangki. Hüyangpoi tao teman final year me ngohwante family ja-a transformer donate ne mengyangki. Hatüo transformer ja te ngin hangshin tailak, no. Ngin hangshin tailak, hatüowa lakhs jingyang. Hüyangpoi hatüowa ülao society-e, yeshikema ülao khong yejayangpoi family ja iman-e hatüowa free me pha tamyangki transformer ja CTC College jingne, CTC community jingne iman-e hatüo pha tamyangki. Mess hall lingyange ngohnang, mess hall me wang linge shoyangki. Hatüo mess hall lingpu aohe phapu shi she ipu ni mengkema-a church lan-e phayangki, officers lan-e phayangki, individuals-e phayangki. College mepu iman-e hatüo fund ja noi, college mepu box mepu hatüo ngin yetai she inangki yo. College mepu box-e yejayangpoi individual, üne hatüo officers lan iman-e phayange mess hall khongkümpu linge shotki. Üne hatüo yonge shime yonge ülinge shopu yang, üne-o office building üne-o wongpong yang, separate office building wongpong yang she iwante, sa-ao tenyih ma üpong wangyange iman-e linglak jingne she sponsors lan, individual sponsors lan, family lan khongkümpu ngaiye ngohnangki. Üne hatüowa 5 to 6 lakhs mong me Sa-a te moi khongkümpu peiye sho teki she, teman PA phei hatüo ke ngao ngohyangki. CTC College me, sa-a toilet, bathroom lan khongkümpu wangkak ngohnang. Hatüowa sa ipu kih-e, college mepu fund yeje hüyangpoi, officers lan-e individual phapu kaiye, yonge special hatüo ke ngohnang. Hatüo me hall hangshin ngohnangki, lepu ja me, hatüo me, teman yopnok lingpu yang, yopnok lingwante, hatüowa hall ja no. Hatüo hall-a teman-e yahlak kei, hatüo hall-a tinok namei nolak kei she iyange, namei no, no. Jongsi nok tang hall she iyange, hatüo me hall ja ngohnang. Hanghe seminars lan ngohyahpoi hatüo me yahnang no. Hatüo me yahpu hatüo hall lo sa ipu ke jongsi nok tang hall she iyange, ükhong ja ülinge tamyangki. Üne hatüo me hanghe wongpong ne meng, khongkümpu iman-e sponsor ne mengyangki. Hatüo jingne hatüo college yonge shimei yang me üja lo ne taipu yang. Yopnok me teman chapel hall me, songbook no, songbook hangshin ngohnangki, hatüo me khongkümpu individual sponsor ngohyangki. Hatüo kihpu mic no, taowa phalak kei, teman-e phalak kei she ipu me, yewangpu hango yenang. Keyboard, üne hatüo me mic stand hanghe ngohnangki, speakers lan hangshin ngohnangki, hatüolan-e college mepu, box mepu ja no hoi yetai, hüyangpoi khongkümpu-a individual sponsor hatüo ngohyangki. Üne yelakpe yo ome meipu hanghe shi she ipu ne mengkema, iman-e toilinge taiwante, iman hatüo ke shaoshan-e taiwante ya. Individual, group, lepu ja me, hatüo üshimnyu ja, hatüo doctor lan üpong ja-a sponsor ne menge ngohyangki. Üshimnyu, üjing classmate, hatüo kahta ja te, hatüo doctor lan üpong-e sponsor ne menge ngohyangki. Iman kahta nga sheyange, hanghe wongpong ne mengnangki, hatüo admission mepu mess fee üne ijing pocket money hanghe ngohnangki. Hatüolan khongkümpu hatüo doctors lan iman sheyange no, iman group ja lingyange hatüo üshimnyu ja te sponsor ne mengpu hatüo ngohyangki. Business lingpulan-e iman üpong lingyange kahta ja te sponsor ne mengpu. Üne pungmen üne hatüo college me hanghe wongpong ne mengnangki, hatüo ipha she iyange sponsor ne meng ngohpu hatüo ja ngohyangki. Teman Konyak kahtalan teman hatüo ke ling oklak jingne, üne teman hatüo ke lingman. Teman yonge hüke ling ngohnangki. Teman te Kahwange moimanpu hatüo moiman ma ngohnangki hüyangpoi teman hatüo jonpu man man. Teman hatüo man jing ok. CTC College me awards, more than 10 awards ngohnang. Students lante award phapu. MTC College me so far, hatüo awards jan hoi mannang she inangki. Hatüowa hangke iyange yengaipu shi. Hatüowa college phalak ne yeje hüyangpoi individual phapu ngohnang. Hatüowa CTC me more than 10 awards ngohpu-a, hanghe shi she ipu ni mengkema, kahta ütam ja no. Kahta ütam ja ya, hatüo Award for Old Testament, Award for Old Testament she iyange, hatüo payong ja ipu no. Ipu-a, hatüo CTC College me Old Testament lecture ne ngohpu, Old Testament professor ne ngohyange hatüo payong-a lipu yang. Üne hatüo kahta, hatüo CTC me-o iya principal ne ngohyange lipu Reverend I Anang no. I li te phei me ihulan-e Award for Old Testament no, Biblical Awards she iyange, iman-e install ne menge tamyangki, iman-e install ne menge tampu. Üne, ja-a yonge meipu hatüo, yonge mong te take üne yonge mong te hu teipu, Barefoot Ministry, Barefoot Ministry hatüo yakeng me keme taiyange lingpu, no. Hatüo yakeng me keme taiyange lingpu, hatüo ministry she iyange, Barefoot Ministry Award she iyange, hatüo-o pioneers lan, no, pioneers lan. CTC üpong wangwante ipulan, ipulan yonge shangnyak yange lingpu üja, üne hatüo me pioneer ne ngohpu üja she ipu. Hatüo ihulan-e Barefoot Ministry Award she iyange iman-e install ne menge tamyangki. Hatüo install ne mengyange, CTC me aoyin kahtalan lai nyüonangki, iman-a hatüo from remote places no. Yonge jaipu hatüo ken mepu, yeshi kema apu meinok yewang yengoipu hatüo ken mepu, peipu lante, iman-a hatüo lingyange award phanang. Music Award to install ne mengyange ngohnang. Alumni lan-e yelakpa imante academic awards no, academic awards iman-e, hatüo alumni lan hangshin ngohnangki iman-e-o hatüo award install ne mengyange students lante hatüo phanang. Hatüo kaiye yonge wange ngoiye taipu. Üne hatüo kaiye students lante encourage ne mengpu no. Mi ülingpu hatüo toishao te leipu ni mengkema, jutai me no hui yetaipu. Teman-a üjingma noi tai yetaipu hatüo toi yonge lingyange ngohnang. Hatüo jingne sha-a CTC üne, ülao colleges lan, ülao nyoijing pa hatüo college lan-a, yonge mi shishao me, üne mi kahtalan shishao me, hatüowa min i college jane, hatüo kih-e taiyange ngohnang. Hatüo 49 years college yang, 49 years old college yang. Teman MTC-a 64 years old college yang. Hüma-a teman-a hatüo linglak ne, hangne ye oklak, oklak hüyangpoi teman-a üpong man tao, teman mük man ke. Teman-a toi lingnangki. Teman-a toi yonge lingnangki. Teman-a mission yonge lingnangki. Hüyangpoi üpong man tao ok. Üne nange toi linglak jingne she, mission linglak jingne she, nang jute nang mongjang man ipu ni meng kema. Sa teman-e mess fee phapu 2000, history kema 2500. Hatüopa angtüoh. No, hatüopa angtüoh. Hüyangpoi hatüopa shingyong she nange mong te hua, Kahwang yo ai meinangki she, Kahwang mong te hua, nange toi linglak jingne she, nange üpong man tao, taowa üpong man tao, teman mük man ipu ni meng kema, we are yet to receive Christ. We are yet to receive God's word. We are yet to apply God's word in our lives. Teman, shaipu ke Kahwang shaoshanlak jingne she shaipu ke üjing üjing-a hatüo hei angtüoh hüyangpoi mong te hua nang me hanghe ngohnangki hatüolan tongtongpu share ne mengyange, Kahwang shaoshanlak jingne she nange üpong man tao, taowa üpong man tao pu ni meng kema. Kahwang ngao teman-e man ya, Kahwang ngao me teman man kem, hüyange teman Christian she, yaha me teman Christian ne man meng. Kahwang kahsa me jamshe meitam yahpu, hatüo te leppu-a hanghe shi. Linge tamyangki hüyangpoi hatüo ja longlak jingne she nange taowe jame phongpu, nange ngaopu taowe ngaopu, nange woiye taipu taowe woiye taipu, nange nyüowe tampu taowe nyüowe tampu hatüo te ipu ngohnang. Hatüo me ine hia hia angpu ni meng kema, hatüo yeja ye longlak te. Hatüo hia hia angpu ni meng kema, Kahwang kahsa me jamshe meitam yahpu hatüo te leppu-a hanghe ne menglak. Nang participant ne man mengpu te, tao participant ne man mengpu te, nang yaktu yange toi yelingpu te, hüyange taowe yaktu yange toi yelingpu te. Hatüo hangke ja longlak, MTC 64 years woipe hatüo MTC te laiyange ja me lei tüo, numan-e mük-e ja me lei tüopu. Library yenang. Teman te theological college hangne wongpong ne mengpu shi, mapu kahtalan tao yonge mongmenge taiyangki. Hipak hipak ma hatüo kahtalan kho peiyange iman phei shotpu taiyangki. Hangne Bible nyüopu kahtalan, Kahwang ngao nyüopu kahtalan. Matric pass hua pra kitab puribole napara pra ja khan. Kam yetüopu jingne taipu lan. Last option ne taipu lan. Bible nyüopu, theology nyüopu hatüo kahtalan te yonge yao liyange ngaonangpu te teman-e. Theology nyüolak jingne she shaipu ke last option ishi nyu ulak jingne. Hatüo ke ngaopu te. Hatüo ke ngaopu ni meng kema-a Kahwang mission. Hatüo Kahwang mission-a hangke ja lonne tailak. Nange taowa hatüo ke ngaopu ni meng kema-a teman-e Kahwang hayimlan ne man meng-o. Theological college hangne wongpong ne mengpu shi. Hatüowa nyüopu hatüo theologian lan jingne yeji. Hatüolan iman saha jingne yeji hüyangpoi kahtoknyu me hatüo mission challenge. Hatüo hangke yah tailak, hangke nyüolak, hatüo train ne mengyange, hatüo train ne menglak jingne she wongpong ne mengnang. Hatüo theological college ma hatüo wongpong ne mengnang. Important not only for those who are trained, but important to keep our doctrine sound and vibrant. Teman moilan-e Bible i mannangki, hatüo Bible yeshingpu ao yenang. Teman moilan-e hatüo Bible teman moilan-e shingnang, i yo oknang. Hüyangpoi hatüo me hanghe ngohnangki doctrine. Hatüo doctrine sound and vibrant. Hatüo doctrine mengpu ni meng kema-a teman ütinglakpu yaphen, teman mengpu yaphen khongkümpu yeye talak. Hatüo ne meng tüopu te doctrine hangke ne meino anglak. Hatüo doctrine phangme phangnyu-a hangke woilak. Hatüo nyüowe tamlak jingne she theological college wongpong yang. Üne hatüo theological college me train ne menge lei iyange pangnyu ha teman ne meinolak. Hatüo yang. Hüyangpoi teman-e hatüo üpong man tüo. Jang ishi to be equipped to make and multiply disciples. Iman-e nyüopu kahtalan iman-e Kahwang man-e üpong tao lan ja lone tamlak jingne. Khongkümpu ye-oklak kei hatüowa hatüo toishaowa. Hatüo lili khongkümpu ne mei lolak jingne she. Hatüo Kahwang toishao ngohnang, hatüo Kahwang mission ngohnang. Hatüo kahtoknyu me Kahwang ahngching ja lone tamlak jingne she teman moilan participate ne menglak. Üne hatüo ja lone tamlak jingne she teman moilan te Kahwange yoiyoi lan-e yinga phayang ngohnang. 1 Corinthians chapter 12. Hatüo me üpong wangyange iye leipu ne mengkema üyong me yenginang. Kahwange teman te yoiyoi lan-e yinga phayang ngohnang. Üne hatüo hinghao phei teman-e yoiyoi corner me toi lingnang. Hatüo mepu ümük ja nehoi party yahpu ne mengkema. Hatüo mepu ümük ja nehoi üjinga kaiye maiye ngohpu ne mengkema. Mission fulfill ne man mengpu. Üne hatüo te complete mission she yenyelak. Üne hatüo te complete mission, God's mission, complete God's mission she nyeklak jingne she yewangpu phei. Üne hatüo ke nyeklak jingne yewang she iyang ngohnang. Complete God's mission. No, a complete God's mission ne menglak jingne she hanghe wongpong shi. Teman te phapu hatüo hinghao phei. Yoiyoi kan me, yoiyoi part me teman active ne mengpu ne mengkema, hatüowa complete God's mission ne mengnang. Hüyangpoi, nang te nyinge tampu hatüo toishao me nange toi yeling. Nange nyinge tampu hatüo toishao nange khakshu yejon. Nang te phapu hatüo moiman nange hatüo kahtalan te multiply ne yemeng. Hatüo Kahwang ahngching jingne nange yejonpu ne mengkema. Teman-e lingpu hatüo toishao, teman pumeinok toishao hatüowa, this is not a complete God's mission. To make our mission a complete God's mission, everyone must take part. Teman moilan part yahlak hatüo yong shupu ngohnang. Psalms number 122 verse 9 me hanghe inang. Kahwang üpa nok meiye ma-a ja lonlak jingne she, no. Nang te wange ngoipu hatüo hanghe yane jiyapoi hatüo pha tampu hatüowa. Wang hatüo Kahwang üpa nok meiye ma-a ja lone tamlak jingne she phapu hatüo moiman ngohnang. Psalms number 122 verse 9. Nang hüke longpu, hüyange tao hüke longpu. Nang wange ngoipu hüyange tao wange ngoipu hatüo wealth, hatüo richness-a nang jingne üjingne yeji. Hüyangpoi hatüo Kahwang ahngching jingne, hatüo Kahwang toishao jingne, hatüo make use ne menglak jingne, hatüo jonlak jingne she nang te pha tampu yang-o. Khongkümpu hakpa longpa ne mengyange Kahwang toi, Kahwang shaoye shan ha she ipu ne mengkema Kahwang wa hangke ngohlak, no. Mük hatüo püm jama ümük yoiyoi ngohpu kih-e. Nang te Kahwange shinge ngao moiman tam ngohnang. Kahta ja te üpong ngoilak jingne pha tampu. Kahta ja te hatüo toi linglak hatüo üpong taolak jingne imante jute pha tampu. Khongkümpu teman participate ne mengyange toi ling kema nakshi. Kahwang ahngching ja lone tailak, wange ngoiye tailak. Sharing. Kahwang shaoshanpu me teman jamshe meitam yahpu, teman-e hatüo meitam yahpu ne hanghe shi, no, unity. Teman tei sapsa ngohlak wongpong. Teman jute ja, mongjang ja, ütinglakpu ja ne mengyange hatüo kahshao te teman yakyu-e toi linglak yang. Nyi shepupa me hanghe shi, sharing. Kahtalan phei teman hanpu, no. Kahtalan phei teman hanpu hatüo hanghe shi. Teman, ünyei ne teman hatüo Konyak. Kahtalan Konyak Christian kahtalan teman jute teman concept te leipu ne mengkema. Share ne mengpu. Nange nang pheipu kahta ja te, yeshi kema, hatüo ye-ok yeshangpu kahta te, nange hatüo share ne mengpu hatüowa. Nang me üjing ha nange hahjange ngohpu ne mengkema-a, hatüo te-a ngohnangki she ilak hüyangpoi yenang she ilak. Ngohnangki she ipu-a hanghe she ipu ne mengkema overflow. No, overflow. Ünyei. Nang me kak wange ngohyange hatüo ünyei yeiyange üte ken me ye angpu ngoh kema nakshi ngohnangki she ipu Konyak teman jute hatüo ngohnangki. Elijah, hüyange hatüo wamnyu nyi jing teman-e shinang, üwangpa ahngpa te laiye taiwante, üwangpa, first king hatüo te laiye taiwante, wunyu hatüo wamnyu ja, ima hahlak a üjing ngohpu. Iya hatüo Elijah te hatüo tame phapu ne mengkema-a, hatüo i ha imi me hahlak yenanglak, imi-a shinyao lilak. Hüyangpoi share ne mengpu khei. Ima üjing ngohpu hatüowa hipa te share ne mengyangki. Giving. Phapu. Teman me wangman ne ngohyange, saipu ke mi te tamyange phapu hatüo te ipu ne yeje. Hüyangpoi, nang me üjingne ngohpu hatüo phei, nang te meipu kih-e kahtalan te meinang pei. Yeshipa ma, nang te wongpong ne mengpu kih-e, mi te wongpong ne mengnang pei she. Nang me üjingne ngohpu hatüo share ne mengpu hatüo, phapu hatüo te giving. Üne hatüo te Kahwang mong hahpu khei. Teman-a Abraham, i te laiye taiwante, ütinglakpu kahta ja, no. Kahwang jingne i phane phayange ngohpu hatüo kahta. Iye phalak jingne Kahwang te committed, no, iye phane phayange yongpu hanghe she, i haja ngohpu hatüo noi, topu phalak jingne she, i mong eppu khei, khaipu yenangpu khei. I haja ngohpu hatüo noi, ülao kih-e, ini üyin me phalak hatüopa te i mongpu ne yeje. Toiyange hatüo naha üjak-e to phalak jingne she, iye mongyangki. Hatüo te lepu Christian kahtalan, ülao kahta ja nange Kahwang shaoshanlak she ipu ne meng kema-a, üne nange Kahwang jingne toiling pei she ipu ne meng kema-a, nange üjingne ngohpu hatüo mi te phalak jingne she yekhaipe nange share ne mengpu nange phapu, no. Nange halei ma hatüo kahta ja te halak, nange hatüo ke teipu taowa hatüo ke teipu, hatüo me hei Kahwang mong hahpu ngohnang, hatüo me hei Kahwang mong meipu ngohnang. Hüyangpoi teman me hatüo kihpu mongjang teman me ngohya, üne wamnyu ütopu phapu. I me ngohyange yeje. Hüyangpoi, i me hanghi ngoh hatüo khongkümpu hatüo coins ha tamyangki. Konyak Christian kahtalan. Temante Kahwange moimanpu hatüo moiman teman-e jone mana. Kahwange temante phapu hatüo moiman tangme. Kahwange hoihe wümlakpa ne hi, Kahwang mongmenglakpa ne hi, teman tangme. Hüyangpoi linglak hanghi ngohnangki. Kahwang te jute yu jang yu teman-e lingha. Kahwang te tongjang tongyange teman-e, Kahwang ahngching ja none tamlak jingne she teman-e toi lingha. CTC me ngohwante yelakpe experience jang. Teman shimnyulan teman ngaiyangki, teman outing ngaiwante, outing nyi-o yeje yangpoi teman graduate ne menglak kei toi ngenang üjing üji yaha, she iyange teman outing nyi ne yejepu nyi teman ngaiwante, tao Mokokchung town mepu dukan maliklan-e CTC college mepu students lan, üne Bible students lan iman-e shingnang. CTC students lan kile untiming te olai she, olai kena olai shi neki she ipu jingne. Yeje teman-e, hatüo commissioning service ya jao ngohpu jingne toi yenang üjing üji yahlak hüya she teman hatüo ke ngaipu, teman graduate ne menglak she iwante. Iye, üting me numan tening tailak a she ipu jingne, she te, kai, ong kai. Üphei te woi kai she ipu ja hatüo dukan malik-e. Moi la piche kuribi she ipu jingne. Nai mohan apni la piche kuribole time nai. Teman ülao toi na yahlak ngohnangki she. Ja ongkei numan ütam te ongkei. Numan hanghi ya hunangki khongkümpu dukan me taolak ja she ipu jingne teman ya. Iye ini hatüo hai hobo hüya she yange moi khan la bisara la saman apni la dukan te sob napaile ki hobo nahibo she. Ini ahibi. She ipu jingne hatüo Mokokchung mepu hatüo complex, shopping complex ütampa te teman ongyangki. I phei woiyange teman ongyangki. Hatüo te ongyange taitüoh i dukan me yonge yongpu hatüo dukan ja me ya üpeiyange itu te moi laga dukan ase. Numan-e hatüo mepu hanghi ya hunangki khongkümpu numan-e lengpu lengpu tontüoh. Duita tinta hoilebi apni khan ki khushi pai, ini uthabi. Teman-e yonge nyi üshimnyulan teman-a hatüo, hatüo naoshe ngapu hüya, yeshe kema teman te ini taste ne mengpu hüya. No. Teman hatüo ke taiyangki she, uthabi, apni khan ki lobole ase lobi. She iyange teman te yahtüoh. Yahyange numan-a hatüo mepu toi yahtüoh. Teman-a ünyo yehao ne ok, hao ne ok no. Taowa hatüo me phei leipu kahta ja. Hüyangpoi taowa numan mepu moiman-e yahpu nangki, numan-e üjingne yelakpe yoppu me ye-ongpha. Taowa numan te hanghi lam me jamei phong ne ye-ok, taowa numan te phalak hango yenang. Taowa numan yeshing hüyangpoi numan-a CTC college mepu she taowa hatüo shingyange hei nyikpei. Teman te toi japu yahne tamyangki. Hatüowa iye teman te phawa, hatüowa khoja konyi jing yejipe iye teman te hatüo 1000 plus hatüo toi. Yahtüoh she iye teman te hatüo free phayangki. Hatüo phayange teman te i jingne yoppu me jangpha she i dukan mong me i hatüo shingyange yop, shotyangki teman-e yoppu hipa ke ütamyangki. What a great blessings and what a missions that people are doing. Kahwang shaoshanpulan, Kahwang toilingpulan. Üne hatüo Kahwang ahngching ja lone tamlak she ipu me iman-e yoiyoipa lame participate ne mengpu no. Hatüo nge wante yonge minyongpu phanang. Üne hatüo nge wante yonge mong te hatenang, yonge mong te hu teinang, mi admission lingpu hatüo te leiwante yonge mong te hu teinangpu. Üne hatüo nang sa üne yeje yangpu students lan no. Students lan peiyange iman complex me hatüo shopping yeshi kema üla toine saklak jingne shotpu ni meng kema restaurant mepu lan ne yo no free te phanang hayinga. Tenyih ang taowe mission jingne nyih ja yeta angpu ja. Tenyih ang taowe hatüo Kahwang shaoshanpu lan jingne taowe toi ülüm ja linglak. Tenyih a, aji to Isor kam kura khan karne koi kena aji laga din to moi enaka rakha ase. Tao jingne no, tao nyih a, dukan me peipu jia, hanghinne jia puyoi, hatüo kahtalan te iye free me pha tamnang. Üne nyih ja iman-e ita anglak hatüo mepu ngin no. Peileipulan-e tenyih peipu hatüo ngin-a taowa hatüo Bible nyüopu kahtalan te phalak pei. Hatüo ke phanang kio, tao jingne she khongkümpu mei tam yahpu jingne she yonge shimei yama hatüo ke taipu ngenang. Konyak teman-e hatüo ke linglak yonge hangyange ngohnang. Teman me hüke longpu ma ngohnang, Kahwange teman te taishinne moiman phayange ngohnang. Hüyangpoi teman-e hatüo jonne manman, teman jute mane, teman mük mane, hatüo hangne Kahwang ngao luwe teman mongjang me, teman-e nyanne man ang. Kahwang ngao teman-e luwe teman-e manya ok. Kahwang me teman luyange, Kahwang ngao me teman yange luyange teman man ta yok. Tao jingne Kahwang shaoshanlak teman-e üpong man tüo. Tao jingne teman-e Kahwang jingne toilinglak teman mük man ep. Yaha me teman mük mo te ngohnangki. Teman mük mopu hanghi me ngepu shi tao te leitüoh. MTC te leitüoh. Teman yaha me mük mo tepu hanghi shi. Theological College me, ülao college me, tikpalan, üshim yushimpalan ma ngohnang. Doctoral study te tailak jingne, yeshe kema MTh te tailak jingne, no, higher studies tailak jingne, college ja me hüke ngoilak jingne, iman-e sponsor ne mengnang, college te tailak jingne she no, kahtalan-e hatüo ke sponsor ne mengnang, encourage ne mengnang, tao jingne tainang, hüyangpoi hatüo teman Mon town mepu hatüo MTC college me, doctorate jang me iman nang. MTh ngohnangki. MTh iman tat ngohnangki. Konyak kahtok me MTh nyüowe shoyangpei kahta 30 man ngoi. 30 man ngoi. Mon 2020 me hei, 20 kahta cross ne mengpu üja. MTh yayangpei Mon town me, the whole Konyak community. Mi-a hatüo Konyak kahtok te jannyu she ngenang. Teman-e Konyak jannyu she teman yonge hatüo ke mong yongyange teman otapu phei ngaonang hüyangpoi. 20 man ngoi MTh yahpu kahta. Doctorate yahpu kahta mannang. Nyi hei ngohnangki. Doctor Pongsing üne Doctor Pongpa nyi hei ngohnangki. Konyak. Nange yejangpu ni meng kema, nange yephapu ni meng kema, iman-e hangke tailak. Nange encourage ne yemeng kema, nange Kahwang shaoshanlak jingne she phapu hatüo, toinyu nana hatüo shinge ngin phei, nange Kahwang toi yeling kema, Kahwang toi linglak jingne she kahta te yeshonpu ni meng kema, hangne ngailak. Sha Konyak kahtok imni-a academic ne yeji, no. Doctor Pongsing üne hatüo Doctor Pongpa imni-a academic yeji, imni-a ministry me yahyange ngohnang. Sha academic yekang me, no, lecture ne mengyange kahtalan te nyüowe lelak, college ja me lecture ne menglak, doctoral study te taipu sha present ja hei ngohnang, üje tangtok hei ngohnang. Mannang Konyak kahtok me, BD nyüopu kahta 80 man ngoi, 60, üjinga she pa ngoi she ngohnangki BD ya üshoyangpei kahta BD nyüopu kahta nang. Graduate, BD graduate 60 man ngoi. Konyak. Teman jamshe participate ne menglak yang. Teman jamshe yakyu toi ling ha. Teman jamshe linge tai kema nakshih hatüowa jalon ne tailak yang. Mi shishe me jannyu she iyange ngohnang. Mi shishe me teman-e jannyu she inang hüyangpoi. Hanghi lam me-o teman manwang man ngoi. Hatüowa hangne teman me unity yenangpu jingne. Teman me hatüo sapu sapu yenangpu jingne. Phalak teman-e man üpong yetaopu jingne. Üne phalak teman-e yeshingpu jingne. Teman sha-a yeye ngohnangki, sha-a pa teman jamshe mengyange, Kahwang kahshang me teman jane mengyange toi linglak yang. James 1:22. Jaiye yahyang phei ngao no, Kahwang ngao hanghi jaiye yahyangki. Hatüowa teman-e jaiye yahpu sha ne yeje hüyangpoi. Doer, linge taipu hatüo kahtalan japu ne menglak yang she. Taowa halan ngao kainang ke lam ne. Kahwange teman moilan te moiman tam pha.